Ib nyuag sawv ntxov no, peb tawm ntawm Mws Nkws no mus na, tab tom tuaj no tshais pem xyov tsheb no, ces tag kis no ces muab kab xa mus tsev ua ntej. Kab keej thaum kuv ntshai kab lub kab tsis to kuv thaum muab kab xa ua ntej kom thiaj zoo los qab. Peb noj tshais no tas ces kab nrog tsheb loj mus ntej na, ces ham wb mam tuam ob leeg qhov no mus rau tom Hoom Xam na, ces thaum ntawd ces tej zaum peb yuav nce tsheb mus rau nram Luam Phab Npas tas xwb. Ces peb yuav tsheb yuav faj mus rau nram Vias tas ces lub trip no ces caij ze no thiab tsawg tsawg no xwb lawm. Yog noj mov tag nrho ces tej zaum ham wb yuav tuam tsheb thiaj ob leeg qhov no mus rau tom Hoom Xam na. Thaj tsam li 37 kis lus, ho kab ces nce tsheb loj no lawm. Nag hmo peb los ib hnub nce toj thiab kab sab dhau thiab hnub no los yuav nce toj heev thiab na yom, ces thiaj ces tsis tau thiab ces muab kab tsheb thij twb faj mus rau nram Vias ua ntej hnub no. Ces tej zaum ham wb yuav caij ob tsheb thij coj mus pov rau tom Hoom Xam, wb mam muab faj mus rau nram Vias, peb mam li caij tsheb chim mus rau Luam Phab Npas, mam caij tsheb fais Luam Phab Npas mus rau nram Vias na. Ces caum hais peb mus li cas li cas lawm, yuav mus tsev no kho siab kawg thiab. Twb tuaj tuam tsheb thij no rov mus tsev mus ua hauj lwm mas yeej kho siab tshaj li lawm. Wb tsheb thij no ces wb tso kab tseg ntawm lawv lub chaw tsheb no ces wb yuav pais na. Muab nej tus muam faj tsheb mus tsev lawm. Tsis au, tsis au nej tus muam lawm, nej tus muam qab qeeb ces peb tsis au. Ces tshuav ham wb ob leeg tuam tsheb thij mus, hnub no ces kho siab dhau, ob leeg kho siab khuav xwb lawm. Hnub no ces tshuav ham wb ob leeg muab hnab ev rau kab nqa mus thiab ces sib tiag zaum no ces kuv yeej tsis lav ntshai hawm li, caum tiag hnub no. Tso dag xwb yeej tsis yeej hawm li. Hnub no mas sib khuav mas tsis nqes ib plas li. Kuv yuav tom hnab tas ua cov no. Tsam no caij kev nce toj, teb tsawv los sab no kuj tseem nce toj nqes hav kawg thiab lawm. Tab sis mas kev du lug na, kev zoo heev, ntuj tsis los nag kev zoo zoo thiab, xyoob hav los yeej ntsuab xiab zoo nkauj kawg, tab sis mas sab dhau. Caij nto kiag roob los. Sab tiag tiag lawm yuav tuag lawm. Keej kawg na. Vam keej qhov vam tsis tos kuv ces kuv coj vam ces yuav tuag lawm. Hnub no kuv tsis ev khoom ces kuv muaj zog. Sab tim no ces lawv cov tsheb ces lawv ua thauj khoom ces lawv ua li no na. Lawv ua li tsheb tim Thaib na. Lawv ua tim Thaib thauj khoom thiaj tau ntau yom. Ciam teb Thaib nyob ntawd kiag. Qhov no tom ciam teb Thaib ces ze tod tab sis mas peb tsis mus. Nag hmo peb so rau ciam teb Thaib ces ib lav. Nag hmo tom ciam so peb so ces tom ciam teb Thaib ces ob lav ces. Hnub no mas tsis los nag mas sov, nqes hav dua lom zem thiab no. Kev mas zoo nkauj tiag kev, sab no kev zoo tiag. Los ntsib tus noob xais no tseem yuav tau dej peb haus, ces haus kiag xwb mas. Tsoo khob haus kiag xwb. Sov no mas txias siab laj siab. Ua ces koj mus ua nram nroog Xais Nyab kiag. Tus kwv rov qab pais ces ham wb yuav nce qhov no los pem. Nce toj no pem ces tej zaum nqes hav me ntsis thiab. Ob hnub no wb los tshav ntuj nrig xwb, tsis los nag thiab tshav tsis ntxoo, sab tsawv thiab kub tsawv. Ua yog yam lub tsev tom no thiab nyob nrog cov nyuj no qhav tsawv. Muaj lub dawm muaj nyuj. Tsam no tshav kub thiab nce toj sab thiab, cab xwb mas sab tiag. No ces tshuav hawm ob leeg ces hawm yeej caij puag nram no. Kuv ces kuv xav cab xwb tsam no, cab lom zem dua. Tshuav li 10 tawm lav 17 lav ces txog tod Hoom Xam. Tam sim no ces los txog kiag ntawm no khej no ces Hoom Xam na, nroog lawv cov npab cov dab tsi no. Tim Hoom Xam ces qhov kuv nco ces yog muaj peb lub theem, lawv lub factory lub hoo ngas ho pa taws tom na. Kuv tsis tau paub tias lawv ua txog dab tsi thiab tab sis mas xyov lawv ua dab tsi. Ces tim no ces nroog puag tim no. Ces hais wb los txog no, wb yuav mus nram kab no, kab nres nram hav nram no xwb na. No na, txog kiag ntawm lawv lub hoo ngas fais fab Paj Npog He Hoom Xam. Hoom Xam no los ua lub hoo ngas loj tiag puag tim chob pa lug, chob pa tiag. Hais ua ntej tom no, Txog kiag Hoos Xam lawm. Sab tiag, Hoos Xam Power na. Coj rau nej saib me ntsis me ntsis. Kev puas yog mus no na, mus no mus rau tim Hoos Ngas na yog? Kev mus no tim Hoos Ngas ne. Tam sim no txog qhov ze ntawm Hoos Xam no, txog kab no yog mas kab nrog rau tsheb los txog no kab tseem dhia dhia los qab txog. Ces wb yuav muab lub tsheb coj mus faj mus nram Vias na. Hnub no ces faj tsheb mus nram Vias ces tej zaum peb yuav lav tsheb, yog tsis pais hmo no ces tag kis nyob, ces peb yuav lav tsheb tag kis mus rau Luam Hoob Npas, ces peb mus caij tsheb fais Luam Hoob Npas rau nram Vias. Tuav tau hnub no yuav mus tsev ces kho siab tsawv thiab lawm. Nej tus muam kab los pem no. Peb los nqes Hoos Xam tab sis kab ces los nqes rau ntawm lawv ib lub zos nyob tom ntug Hoos Xam no no. Yeej yog khej Hoos Xam lawm tab sis tsis yog tus moos na, tsis yog plawv nroog. Peb tab tom, no los tsis hav, los tsis hav xa no. Txog no ces wb tab tom muaj tsheb txhij phem xa mus rau puag nram Vias lawm. Ntawm no yog xa rau Mis Xais na, ua tab los nug tom Huaj A Lus tod ces lawv ho tsis kam xa tab sis tag kis no kab ho muab kab lub faj tom Huaj A Lus nyob tom Moos Nws tab sis los txog tom no ho tsis kam thiab no txawv txawv. Tiag tiag mas ntshai yus tsheb kos xwb qhov yus phem zoo. Kuv lub ces kuv phem li no xwb na. Muab nplaum cov tej qho tseem ceeb tseem ceeb no tag ces au xwb. Tshuav hawm lub pem no thiab hawm ua cas. Nplaum haib lawm. Yuav luag tiav kiag, tiav kiag los yog. Ntawm no ces yog kuj nyob ze ntawm nroog Hoos Xas thiab. Pab dim wb los faj ntawd no ces ho tej laug yog Hmoob ces hais lus yooj yim ces wb cia li ev qhov ntej no phem tsheb tsuag tsuag xwb. Hawm tseem tau ua hawm lub tim no kom zoo tshaj plaws. Faj tsheb na, faj tsheb cas tuaj mus sai lub no yom, tsheb no yom, kab yog li ntawd ces mus txog nrad koj tsis kawg yuav cas cab ntej los tiag. Tab sis ob lub na, tab sis twb mus txog mus cab, no xya hnub yim hnub li los. Ok. Nrog hawm ces dab tsi ces yooj yim tas li. Nrog nyuaj nyuaj. Tsis tau ces chim nyas ko taw xwb tiag no peb los noj su lawm, tsam no twb 6 moos. Haus dej qab zib lawm, yuav mob ntshav qab zib, mob siab qab zib. Tsis nyob qhia tsev ne, peb tuaj noj fawm noj qhob piaj rau khej sab tim no, thaj tsam tim no yom. Ces xav ntau lawm ces lawv cov fawm qhob piaj ces tej cov kua ua nro nro, zoo li cov kua nqaij kua ntshav no ces nro nro coj los xyaw fawm qhob piaj. Cas koj yuav mus ruam luaj koj tsis paub lawm. Ces kuv tus ntse no qhia koj sov. Xav paub nug kuv tus ntse no me. Koj paub tias cov kua no yog kua lawv hu tias fawm nab tub tim Thaib no cas kuaj tiaum nab tub tim Thaib los yog no nyob ze Thaib lawv ua ntawd na, lawv ua xuj Thaib na. Tus kuj nug peb cov ntse. Puas yog kab? Yog los? Oh shit. No na qhia nej tsis puas tab, kab peb los, kab los txog no ua ntej na yom, ces lawv los ntes tsheb ces lawv muab kab pom no ces peb tias mus Hoos Xam tab sis mas qhov no tsis tau yog Hoos Xam ces peb ces tseem yuav mag nyas qhov no tom Hoos Xam yog xya lav kev yim lav kev tod. Ces tam sim no peb caij tsheb thij txaus peb yuav ua yog thaum peb mus tim Indonesia, peb tsa tes qhov tsheb, peb tsis haib na, seb puas muaj neeg pab thauj peb dawb qhov no tod. Yog tias muaj ces yog tias muaj neeg thauj tshaj qhov no tod ces tej pem luam npaas kiag no. Dag, hais no mas hawm ntxub ntxub hawm mas chim tshaj plaws. Nyees nyees ntau, nyees nyees ntau taug kev no kuj caij caij tsheb thij ntau taug kev no ces nyiam qhav tsawv thiab. Kuv ces kuj xwb nyiam tsawv thiab na. Yog, nws yooj yooj yim nws zoo nyees na, nws tsis nyuaj yam caij thij taug ko taw yooj yim ub, npaj liaj tas li. Ua no seb puas muaj tsheb los peb tau tsheb caij, tab sis mas tsis tau li, niag ua thaum tsis muaj tsheb los. ความฉลาดของนิ่งหมวก Thiaj li, peb thiaj li tau nyeej. Vim tias lawv tias nqe hoov xam tab sis leej muam los nqe tim ntug hoov xam. Yuav vau yuav nplees li pas. Los nqe hoov xam, los nqe hoov xam los yog mus nqe tim ntug hoov xam. Pam Xeeb ntiav tsheb los nqe hoov xam. Pam Xeeb yuav pib tsheb los nqe hoov xam tab sis mas tseem los tsis txog hoov xam tseem mag ntiav dua. Nqe hoov xam, nqe dab tsi pub tim tej plawv, twb tsis tim ntug hoov xam thiab. Pub tim no tseem tshuav 8 lab kev mas txog hoov xam. Txawv tshaj plaws. Yuav cas tab tom nyaj qab xeem xam nplua tej no zoo. Qhia kiag tias nyaj no mas peb tseem pom zoo tshaj peb thiab os. Ua cas yuav phum cai rau leej muam kawg ua tau yog. Tau lub tsheb ntawd los mus qhov no txog tom hoov xam. Ua kav liam tsis ua cas. Xyov yom, ua txhua tsav txhua yam li lawm. Zoo li ua mus ua los yus cia li yog ib tug neeg thov khawv, lav tsheb caij. Ho xyov tsis, no yog mus pem haib no. Rice water very good. In Laos we have rice water. I like the frog. Yeah, we have frog. Many frog. You in the foreign country, you no have frog. We have many frog. My frog, the fat fat frog. Yeah, very skinny skinny leg. Very taste very good lah. Yeah. Oh, you and I stupid lah. Very, very stupid lah. Cov lus Meskas no ces hnub no kuv yeej tsis txawj hais, muaj tsis txawj hais tau cov lus Meskas no. Koj sim mus tim Malay. No koj ces I walk my leg very very tired. I walk very long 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 far. Very long very far. My leg very hurt. Leej twg hais tau? Keej lus Meskas mas yam kuv. Hurt very much. Oh yes. Yeah. Yes. Hurt, hurt, no hurt one leg. I hurt two leg. My left leg hurt a lot more my right leg no. Yeah. My English very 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 well. Los no hais lawm. You student Lao, you want learn English, you telephone me. I teacher English na. I teach English 12 year. My English very good. I study America. Yeah. My English same same America English. Yeah. I short America talk, but English the same. My English, America English same same. Yeah. Sometimes my English is better than America English. This English call English. Oh, this English call the big car. Yeah, big car. Yeah. Peb plam lub tsheb los. We lazy, we stay at home, we no exercise. Today we come here, we exercise walking, walking. We walk to Hong Sa. This my company, very big, big, big company. I make the Hong Sa road. Your company? I make the Hong Sa road, and now I make the road finish. And I, You finish the load? Yeah, I finish the load and I finish the car. Two away, two away, two away. You finish the load, you finish the car. And you see the door, I close. Oh. Yeah. Oh, good. And you know, I wanna poor man. Good, good. Oh, good. Yeah, poor man, good heart. Rich man, bad heart. Oh. Yeah. Oh, no, no. In Hmong, we say white heart. Oh. White heart. Yeah. Say, in Hmong we say sab dawb. Oh. In English, you say white heart. Oh. We say in Hmong, sab dub. In English, we say black heart. Yeah, you have black skin. No, I have But you have white heart. I have small heart before, but now very big, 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 big. But, Oh. You see the mountain? You see the mountain? How big the mountain? I'm bigger. Your heart big and your heart white? Yeah, I'm big, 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 bigger. Yeah, good, good, good. Yeah. Good, good lah. I'm la I'm la speak the English la very good lah. Yeah. Yeah. I finish the high school lah. Oh, yeah. Yeah, only high school lah. Only high school ah? Yeah lah, speak Why your English so good? Lah. Oh, I very good lah. I finish English in America. Your English, my English, same, same. Oh, no, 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 no. I Your English good, same my English good. My English gooder, gooder, gooder. Oh, gooder. Yeah. Oh, gooder than my English, huh? Yeah, yeah. Oh. Your English gooder than my English. Oh. Yeah. I feel so sorry. Yeah, you sorry good lah, good lah. Yeah, I feel sorry for my ass. Yeah. I believe my friend very good lah. Call, Say you call the right car. I say you wave your hand, car stop, you no wave hand. Car no stop, I wave hand, car stop. I know the future, you will stop the car. Vam kuv tshaj kom lav kom lav vam tsis lav li. Kuv ib nyuag lav lawv thiaj tsem. Nrog vam ces mus nrog lawv tsis tau siab caij. Nrog teb tsis tau siab caij. Bro, you know my leg so strong, my leg wanna walk. Oh, you walk? But you don't walk, I don't walk. I'm not stupid. Very, very good, smart, smart brain. Tam sim no ces peb txog na. ຄ່ານ້ຳເທົ່າໃດລະ? ເອົາໄປມາ ເອົາ ຂອບໃຈຫຼາຍເດີຊັ້ນ ແລ້ວດຽວຈະເອົາ ຂອບໃຈຫຼາຍເດີ ຂອບໃຈຫຼາຍເດີ. Peb tuaj txog, peb txog yom. Tab laj xav lawm hnub nej tuaj Hoos Xav ces nej tsum tuaj kom pom daim paib nej mam nqes. Yog nej leej twg tsis paub ces sau ntawm tuaj nug kuv. Kav coj, kav qhia mus nqes qhov qub no. Qhov ko twb qhov kuv nqes ne, nqes laib mas. Kuv yeej nqes qhov ko mas. No peb los xaum tau lub hoob no pw na. Lub hoob no yeej zoo nkauj kawg tab sis mas txaj me me ais, txaj loj no xwb. No ces ntshe txaus ib leeg pw leeg pw xwb. Ib hmos no yog 3 xees ces yog 15 dollar. Thaj tsam li 15 dollar. Muaj TV thiab, muaj TV thiab, peb saib hoob xya dej, hoob xya dej puas zoo li cas. Hoob xya dej kuj loj dav thiab, muaj chaw siv dej no thiab, muaj chaw dej sab tom no thiab. Ok kawg, ok kawg lawm. Ces hmo no peb saib peb so ntawm Hoos Xav ib hmos ces tag kis tej peb yuav tawm Hoos Xav no caij tsheb ໂດຍສານ los caij taxi xwb ces peb yuav mus rau Luam Phab Npas. Ces peb mam sib ntsib Luam Phab Npas na, coj nej mus ncig Luam Phab Npas ua si. Tag ntawd peb yuav nqes mus hauv Vias ua ke thiab. Tiag tiag mas tsis tau dej tsis xav pw tab sis mas hnub no ces thov pw. Ntawd los sawv thiab peb mus noj hmo ua ke, coj nej mus saib Hoos Xav me ntsis me ntsis. Mus ib hnub sab sab los txog ces tau txiav video sab kawg thiab. Thov txim na, ntu no kuv yeej hais ncaj qha tias kuv cov video na, kuv yeej muab txiav rau dig dhau thiab yam sab dhau thiab tsis muaj sij hawm thiab maj dhau ces yeej tsis txiav tau zoo zoo na yom. Es txiav rau dig tiag tiag li, nej lam saib na, lam saib pab txhawb nqa kuv xwb, cia kom lwm hnub kom ib nyuag muaj peev zog rau mam li nrhiav tib neeg txiav rau kuv thiab thaij zoo zoo es thiaj txiav tau cov video zoo zoo saib. Tab sis nim no ces txhua yam ib leeg ib sab no, ces qhia tias xyoo no ces video tawm los dab tuag na, nej xav cas na? Ntag kuv yuav txiav video ib pliag, peb mam coj nej mus ncig. Npaj mus saib na, saib thiab pab caum pab kom tiv tam rau kuv thiab na. Kom xyoo no kuv nce 10K follower no yom, ces kuv mam coj peb mus ua si ib qho chaw kom lom zem. Tshuav ib qho yom, yuav los qhia nej sawv daws tias yog tias yuav txog xyoo tshiab no 30 xyoo no na yom, nej leej twg muaj phem xav mus ua si, tab sis nej tsis paub tias yuav mus ua si qhov twg li cas li cas yom, ces nej hu rau kuv na. Kuv muaj ib lub plan, yog tias koj yog ib tug neeg tsis muaj plan li no ces kuv mam li nrhiav ib lub plan rau koj coj koj mus ncig teb chaws Nplog ua si kom lom lom zem. Tab sis yog tias koj ho los ua si koj ho muaj plan lawm no ces koj xav siv tsheb thiab neeg thov koj xwb ces hu rau kuv tau na. Ho yog tias koj tias kuv los teb chaws Nplog kuv tsis paub mus qhov twg, xav nrhiav ib tug neeg coj mus ncig ua si ces hu rau kuv tau thiab na, kuv mam li tawm plan zoo zoo coj peb mus ncig ua si kom pom teb chaws Nplog zoo li rau qhov tias ib ntus no tej kev los kuj muab kho tau zoo ua dog dig ces ncig qab teb qaum teb tej xwb tsis tshua txhawj thiab na yom. Ces nco ntsoov na. Tsam no peb mas tawm tuaj nrhiav mov noj ces hoom xam pib tas los tab laj zaub mov noj pib tas. Tsis muaj zaub mov noj, tsam no twb yog 8 moos tshuav no. Peb mam ncig tiag. ขี่ขึ้นไปนี่บ่ เออ บ่แม่น ຍ່າງຂຶ້ນໄປ. Twb tsis muaj tsheb, ขี่ขึ้นไป swm, ces swm hais lus mus thaum twg ขี่ขึ้นไป tas li. Peb tuaj txog lub zaub, lub haj has no, tsam no muaj lub no thiaj qheb no thiab, อาหารตามสั่ง. 50 phav. Saib no xaj no no, cov koj tas maj hawm saib mov. Xaj zaub mov no no ces peb xaj tes ntej peb xav noj papaya salad no yom, kuj tsis yog papaya salad thiab, nws yog noodle salad xwb. Ces yog muaj cov ntawd lawm ces peb xav hais smoothie no nrog thiab. Peb kuj xaj mov noj xwb lawm. Hauv oo xas no lig tsawv no ces hab pim tas li, tsis muaj hab tab laj kawm tas li. Peb sab dhau, peb sawv lig no peb nyaa ko taw sab dhau. Ib thim qheb npias qhia ne. Ib thim qheb npias qheb no cov neeg keej qheb npias. Kab for you, you want? Kab no, cov niam haus smoothie. Ntawd tau thiab peb cov zaub mov los zoo cas na. Tuaj txog nej ntau xyoo zaum no noj mov ntxuag qe, nqaij noj uas noj qe thiaj muaj zog. Ntag. Noj tej yam phwj yus tus kheej me ntsis thiab. Tas los txog ntawm kuv noj. Qab mas, qe no ntev koj noj ib zaug no thiaj qab, koj noj tas li rov qab. Tsis nyob qab kom lawv txhob muab nab pas rau kuv mam li rau nab pas rau. Rau ntau mas, rau rau. Qe kig muab rau. No kuv muab cov no cov kha no tsab. Nyias hais tus cw no lawm. Rov qab ib hais cov mov no. Tas tshuav. Kab tais los, kab tais yog kab phau, tsis tau noj dua kab phau saj thiab ho. Peb mas noj sib hlub ho sib ce tiag. Dab, kuv dab dhau luaj li los nrog dua noj. Koj xav yog nyias tso dag ua si xwb. Qab zib zog yom. Kab cov tab phom npua na, khem zog. Qhov npias mus lawm. Tau peb cov tam los ntag. Noj peb cov tam zoo no. Kuv tsis paub tias cov Hmoob nyob sab tim ub lawv puas tuav no noj ne ha. Tuav los. Ces tau tias pub noj thoob teb chaws li mas yom. Tab sis lawv ua tsis ntau npaum peb ua. Lawv tsis tsa ntau yam no. Lawv ua tsis muaj ntau hom. Peb mas muaj kab pus tuav, muaj tsw tuav, muaj fawm tuav, muaj mij tuav, muaj zaub tuav los muaj. Mus kuab tuav los muaj, dib tuav los muaj, ntau yam kawg. Sab ok pom dab. Taub dib liab plaws thiab taub thaib thiab. Dab tsi peb yam? Qos liab, qos liab thiab. Yeej qab khw tiag, yeej qab khw tsawv. Npias ntxuaj thiaj phim. Hawm kho yog ua si es tsis tsoo. Noj mov tas peb los tsev, tsaus ntuj nti xwb lawm. Sib ntsib no na hmo no. Npais nej os.